Ndang olo, jala holong do roha ni angka jolma na so manjalo hatuaon. Ida ma, tudos tu palito naung mintop do angka bangso. Tabege ma liturgi na patoluhon. Ibana ma papatarhon angka na pungi sian haholongon, jala diboan do tu hatiuron linggoman na manean. Ibana patimbulhon angka bangso, jala diajar muse. Ibana pararathon angka bangso, jala dipaula muse. Ibana mangunsat roha sian angka partongi ni bangso di tano on, jala dililuhon nasida di halongonan soada dalan. Jadi dadap-dadap nasida di haholongon so marhatiuron, jala rabat-rabat nasida dibahen songon halak na mabuk. Jadi didok ma mangalusi nasida: Halak i do na pamalum ahu, i do mandok tu ahu: Hindak ma lagem, mardalan ma ho. Dung i disungkun nasida ma ibana: Ai ise na mandok ho mangan mangpindaksa jala mardalan? Alai ndang ditanda na hansit na i ibana. Ai nunga sumurut Jesus, ala torop halak disi. Ndang piga dang jumpang Jesus ma ibana di bagas joro. Jadi didok ma tu ibana: Ai tahe, nunga i sampe ho, unang dadi mangula na dosa, asa unang songgop tu ho na umposi. Sian sada jolma do dipatupa ibana saluhut bangso ni manisia, asa diinani liat sisik ni tano on. Dibuhul hian do tingki ni angka bangso i ro di parmaloan ni siinganan nasida, asa luluan nasida Debata, anggiat tung padap-padapan nasida ibana jala jumpang, ai ndang na dao ibana sian ganup hita on. Ai di bagasan ibana do hita mangolu, manggulmit jala humosa, songon na nidok ni na denggan parendemuna, sabangso do hita dohot ibana. Antong, anggo sabangso do hita dohot Debata, unang ma dirimpu rohanta na suman tu sere debata, manang tu perak, manang tu batu na pinandean jala piningkiran ni roha ni jolma. Naung dibolushon pamereng ni Debata do angka taon hatuaon. Alai anggo nuaeng dibaritahon do tu hajolmaon, ingkon sandok sude paubahon rohana. Ai nunga di tingki ibana sada ari paruhuman tu portibi on di bagasan hatigoran, marhite sian sada halak na pinillitna i, ai diungkap do dalan tu haporseaon di saluhut jolma, dung dipahehe ibana sian na mate. Alai hudok ma tu hamu, torop do na ro sogot sian purba dohot sian pastima, gabe dongan sapanganan ni si Abraham dohot si Isak dohot si Jakob di harajaon banua ginjang i. Alai anggo angka anak ni harajaon i hian, sipabalion do i sogot tu na holom marimpot-impot, disi ma masa mangangguk-angguk dohot partumor-imor. Jadi didok ma tu ibana, na beha do parmasukmu tuson, Ama? Ai ndang marpakean pesta ho? Gabe mangkohom ma ibana. Dung i didok raja i ma tu angka naposona, tali hamu ma patna dohot tanganna, laos pabali hamu ma ibana tu na holom marimpot.